Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio y dull rhannu o ateb cwestiynau sydd yn ymwneud â chyfrannydd gwrthdro. Felly, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma. Os gall 3 ffeiriant tyllu gloddio twll mewn 8 awr, faint o amser byddai 4 peiriant yn ei gymryd? Nawr i gychwyn, gadewch i ni gadarnhau mae cwestiwn cyfrannydd gwrthdro sydd gennyn ni yn fan hyn. Nawr mae gennyn ni 3 peiriant tyllu yn gallu gwneud y gwaith o gloddio'r twll mewn 8 awr. Mae'r cwestiwn yn gofyn iddyn ni faint amser byddai 1 peiriant yn fwy, 4 peiriant yn ei gymryd i wneud yr un gwaith. Nawr mae'r synnwyr cyffredin yn deithio ni, os oes gennyn ni 1 yn fwy o beiriannau i wneud y gwaith, yna mae'n mynd i gymryd llai o amser i gwblhau y gwaith. Felly 1 mesur yn mynd yn fwy, 3 mynd fyny i 4, mesur arall yn mynd yn llai, 8 yn mynd lawr i rhywbeth ni angen ffeindio. Dyna sy'n deithio ni na cwestiwn cyfrannydd gwrthdro sydd yma. 1 peth yn mynd yn fwy, rhywbeth arall yn mynd yn llai. Nawr, sut ydyn ni'n defnyddio y dull rhannu o atab y cwestiwn yma? Wel, dyn ni'n cychwyn drwy osod allan o wybodaeth o'r cwestiwn mewn tabl. Mae gennym ni wastad 2 golofn i'r tabl, a mewn munud penawdau y colofnau fydd y mesuriadau sydd gennym ni yn y cwestiwn. Dyn ni wastad yn rhaid marc cwestiwn yn fan hyn, yn yr ail res a'r ail golofn, i gynrychioli beth sydd angen i ffeindio yn y cwestiwn yma. Ac yn yr achos yma, beth sydd angen i ffeindio ydy'r faint o amser yma fan hyn. Felly penawd yr ail golofn ydy amser, a penawd y golofn gyntaf ydy'r mesur arall sydd gennym ni yn y cwestiwn, sef, yn yr achos yma, nifer o beiriannau tyllu. Felly nifer y peiriannau fydd reid fel penawd i'r golofn gyntaf. Wedyn, mae gennym ni 3 rhif dyn ni angen rhaid yn y 3 bwlch yma. Nawr, i'r rhes gyntaf, dyn ni'n defnyddio y wybodaeth sydd gennym ni o'r fel arfer y frawddeg gyntaf yn y cwestiwn. Mae'r cwestiwn yn deithio ni mae 3 peiriant tyllu, felly 3 fel nifer y peiriannau, yn gallu gwneud y gwaith o gloddio'r twll yma mewn 8 awr. Mae'r cwestiwn yn gofyn ni faint o amser, felly y marc cwestiwn yma, y byddai 4 peiriant yn ei gymryd. Nawr, mai y dull rhannu ydy enw ar y dull yma, dyn ni gywir yn cychwyn efo swm lluosi. Dyn ni'n cychwyn drwy luosi yr rhifau yn y rhes gyntaf. Yn yr achos yma felly, dwi'n gwneud 3 lluosi fo 8, a mae hynna yn 24. Nawr, 24 ydy'r rhif pwysig yn y cwestiwn yma. Y 24 dyn ni'n ddefnyddio i rannu efo'r nifer y peiriannau i gael yr amseroedd. Nawr, dyn ni'n gweld fe hynna'n gweithio yn yr rhes gyntaf, oherwydd mae 24 rhannu hefo 3 ffeiriant yn rhaid 8 awr iddyn ni. Ac felly, faint amser mae 4 peiriant yn mynd i gymryd? Wel, dwi'n cychwyn efo y rhif pwysig 24, dwi'n rhannu, yr dull rhannu di hwn, efo'r nifer y peiriannau sydd yn 4, a wedyn mae 24 rhannu fo 4 yn 6, ac felly 6 awr mynd i gymryd i 4 peiriant gloddio y twll yma. Rhowch chi gynnig arni hyn nawr, ceisiwch defnyddio y dull rhannu o atab y cwestiynau cyfrannydd gwrthdro yma. Unwaith ydych chi wedi ffeindio atebion eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd erbyn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.